à mon aide, Seigneur, à notre secours. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit, au Dieu qui était et qui vient, pour les siècles des siècles. Amen. Alléluia. Ô Dieu qui fit jaillir de l'ombre le monde en son premier matin, tu fais briller dans notre nuit la connaissance de ta gloire. Tu es l'image de ton Père et la splendeur de sa beauté. Sur ton visage, ô Jésus-Christ, brille à jamais la joie du monde. Tu es toi-même la lumière qui luit au fond d'un lieu obscur. Tu es la lampe de nos pas sur une route de ténèbres. Quand tout décline, tu demeures. Quand tout s'efface, tu es là. Le soir descend, tu resplendis au cœur de toute créature. Et quand l'aurore qui s'annonce se lèvera sur l'univers, tu régneras dans la cité où disparaissent les ténèbres. Tu es juste, Seigneur, et rien n'échappe à ton regard. Tu es juste, Seigneur, et rien n'échappe à ton regard. Auprès du Seigneur, j'ai mon refuge. Comment pouvez-vous me dire, oiseaux, fuyez à la montagne? Voici que les méchants tendent l'arc, ils ajustent leurs flèches à leurs cordes pour viser dans l'ombre l'homme au cœur droit. Quand sont ruinées les fondations, que peut faire le juste? Mais le Seigneur dans son temple saint, le Seigneur dans les cieux où il trône, garde les yeux ouverts sur le monde. Il voit, il scrute les hommes. Le Seigneur a scruté le juste et le méchant. L'ami de la violence, il l'est. Il fera pleuvoir ses fléaux sur les méchants. Feu, soufre et vent de tempête, c'est la coupe qu'ils auront en partage. Vraiment, le Seigneur est juste. Il aime toute justice. Les hommes droits le verront face à face. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit, au Dieu qui est, qui était et qui vient, pour les siècles des siècles. Amen. Tu es juste, Seigneur, et rien n'échappe à ton regard.
Celui qui fait la vérité vient à la lumière. Celui qui fait la vérité vient à la lumière. Seigneur, qui séjournera sous ta tente, qui habitera ta sainte montagne, celui qui se conduit parfaitement, qui agit avec justice et dit la vérité selon son cœur. Il met un frein à sa langue, ne fait pas de tort à son frère et n'outrage pas son prochain. À ses yeux, l'heure éprouvée est méprisable, mais il honore les fidèles du Seigneur. S'il a juré à ses dépens, il ne reprend pas sa parole. Il prête son argent sans intérêt, n'accepte rien qui nuise à l'innocent. Qui fait ainsi demeure inébranlable. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Celui qui fait la vérité vient à la lumière. Sois-tu notre Père qui nous a bénis dans le Christ. Béni sois-tu notre Père qui nous a bénis dans le Christ. Qu'il soit béni le Dieu et Père de notre Seigneur Jésus le Christ. Il nous a bénis et comblés des bénédictions de l'Esprit au ciel dans le Christ. Béni sois-tu, notre Père, qui nous a bénis dans le Christ. Il nous a choisis dans le Christ avant que le monde fût créé, pour être saints et sans péché devant sa face, grâce à son amour. Béni sois-tu, notre Père, qui nous a bénis dans le Christ.
Il nous a prédestinés à être pour lui des fils adoptifs par Jésus le Christ. Ainsi l'a voulu sa bonté, à la louange de gloire de sa grâce, la grâce qu'il nous a faite dans le Fils bien-aimé. Béni sois-tu, notre Père, qui nous a bénis dans le Christ. En lui, par son sang, nous avons le rachat, le pardon des péchés. C'est la richesse de sa grâce dont il déborde jusqu'à nous, en toute intelligence et sagesse. Béni sois-tu, notre Père, qui nous a bénis dans le Christ. Il nous dévoile ainsi le mystère de sa volonté, selon que sa bonté l'avait prévu dans le Christ, pour mener les temps à leur plénitude, récapituler toutes choses dans le Christ, celle du ciel et celle de la terre. Béni sois-tu, notre Père, qui nous a bénis dans le Christ. De la première épître de Pierre. Puisque vous communiez aux souffrances du Christ, réjouissez-vous afin d'être dans la joie et l'allégresse quand sa gloire se révélera. Si l'on vous insulte à cause du nom du Christ, heureux êtes-vous, puisque l'Esprit de gloire, l'Esprit de Dieu repose sur vous. Réjouissez-vous, tous les saints, en présence de l'agneau. Pour vous, le royaume est préparé depuis la création du monde. Alléluia. Magnificat, anima mea dominum, et exultavit Spiritus meus in Deo salutari meo. Quia respexit humilitatem angeles suae, et enim ex hoc beata medicent omne generationes. Quia fecit mihi mania qui potens est, et sanctum nomen eius, et misericordia eius a progenie in progenies timentibus eum. Fecit potentiam in brachio suo, dispersit superbos mente cordis sui, deposuit potentes sede, et exaltavit humiles.
Les orientes implevit bonis et divites dimisit in anes. Suscepit Israel puerum sum recordatus misericordiae sui. Sicut locutus est ad patres nostros Abraham et semini eius in saecula. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Nous souvenons en cette fin de journée du repas où le roi des martyrs offrit sa vie pour nous et de la croix où il remit son esprit à son Père, disons-lui notre amour. Seigneur Jésus, nous t'adorons. Seigneur Jésus, nous t'adorons. Toi qui nous as aimés jusqu'au bout, tu es la source du courage, le modèle des martyrs, loué sois-tu. Seigneur Jésus, nous t'adorons. Toi qui appelles tous les pécheurs et leur offres la vie, loué sois-tu. Seigneur Jésus, nous t'adorons. Toi qui as confié à ton Église le sacrement de l'Alliance nouvelle pour la rémission des péchés, loué sois-tu. Seigneur Jésus, nous t'adorons. Toi qui nous donnes aujourd'hui la grâce de la foi, loué sois-tu. Seigneur Jésus, nous t'adorons. Toi qui associes nos frères défunts au mystère de ta passion, loué sois-tu. Seigneur Jésus, nous t'adorons. Notre Père, qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. Prions le Seigneur. Seigneur notre Dieu, tu as fait que le sang des martyrs soit une semence de chrétiens. Accorde à l'Église que Saint Charles Luanga et ses compagnons ont fécondé par le sang de te donner une abondante moisson. Par Jésus, le Christ notre Seigneur. Amen. Le Seigneur soit avec vous. Que Dieu Tout-Puissant vous bénisse, le Père, le Fils et le Saint-Esprit. Bénissons le Seigneur. Bénissons le Seigneur.
Nous rendons grâce à Dieu.